Kucuk berem ni bongbrai bereng khaba tangba pokshi nanaka. Salta ma wanchu gana bongbrai le khumni logi modu nangna baga sirak tharu. Salchele o khumbo babrai chanai. Apru bongbrai o khumno berengla. Pogita thangi ningano jese khaksala tongai tongphano. Muito khelai de ningano nini gana kri phano. Bekasi fatina nasio tiniani sini tipra sorokba tebufra khasi sinani mansi wani hene tongmani tini chini manphaino chini tipra sorok kisisa rangni bagai dofana phalai manliya chang chini manphaino chini thinangba obo haikai da thangsinai mokuli muktei kelaimang ani wanchungma bekha fatina naikatini ani sisa basidi chini takuksong sisa basidi chini bukuksong obo haikemang salbusuk tongi thangsinai bujiwi manliya nini nakraino singkebo saliya nangano sabuni serai mung nangkhatini nini ane halok baina naikhatini